Huriani Tuhan Yesus Kristus, kami parhalado partohonan HKBP Serengseng Sawah, pasahaton Tuhamu amanami inanami do sudi ruas narotu parmingguon sadarion, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tuhat tama nama dongani jala masu hita, jala hupangido hami tuhita saluhutna asata jaga maha homion dohot habadiaon ni parminggonon. Guarni mingguta sadarion ima minggu misericordias domini, lapatanna guk asini rohani Jehovah do tanoon. Jala topik ni minggu tahun ima mangulu di bagasan holong ni debata, hidup dalam kasih setia Tuhan. Marsanga matuhatta marhite parminggu tahun, atong tapahibul ma rohatta do pikiratta, tapukka ma parminggu tahun tapuji jala tapasanga ma debata marhite namangidehon bukede HKBP nomor 500 ualu tasobba totong. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to diporbadia na tumopalangit tohot tanoon. Amen. Guk asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do majadi akka langit, marulupuluk mahamu ali akka partigor, mangasahon Jehovah, talupdo maredde akka no jurmar roha. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata, suruh mato di porbadia tu rohanami, asatarapul situ rohanami marhite-hite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala salam gadda haporsiaon nami marhite-hite pakrimon na mangulu, asat totong huingot tami nahehe dohami musesian namate songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amen. Mari dehita sian bukede nomor 7 ayat sadado ayat 5. Puji Hamu, Asih
tangihon hamuma patik ni debata ima patik parjulu saha rodi patik pasapuluhon. Patik parjulu ahu do jahuba debatam ninna debatatta dan jadi marakup ahu bahinommu debatam. Patik paduahon dan jadi ganonmu jala dan jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon dan jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ay honauhumna dusugut akka namar sineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinonomari maula hamu nasa si ulaunmu alayang guari papituhoni ari paradaen ni jahoba debatam doi dan jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam ay dinonomari do ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papi tuhoni dibaheni do banna di pasu-pasu debata jahuba ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon iko pasangapommu donatorasmu asa martua ho jala liling mangulu di tano nanilehon ni jahoba di batam diho. Patik paunopon unang ho mamudu. Patik papituhon unak ko mangalakko. Patik pawaluhon unak ko manakko. Patik pasiahon unak ko olo makatidakkon hata nasotutu maralohod dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dan jadi haliangan ni roham dong asaripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lubuna manang hudana manang dia pe ugasan ni donganmu beha paddok ni debata taringot tu patik na sapuli oddo ahu do jahoba debatam ninna debatatta pargugo na sohatu dosan jala parimas siluluhod dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paopaton pinopar nyakkan asogoroha diau alayasido rohakku diakkan nama ribu-ribu akkan nama holong ni roha diau naso mangalausi patikki rodi sima sahatna atong rak mangidugugu mahita tutuhan debata laho mangulahon patik naing ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naubar tu patikmi amin. Mari dihita sian buku di nomor 424 ayat 2.4. Tapaudu marohatta manopotidusatta tuadupan ni debata martangi yang mahita alia manami jala debata nami na di banua gijang pargugu naso hatudusan
Pardenggan basa doho jala rodi saliling-liling na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingot akka dusa nami. Ay juk dohami mardusa maradupon ho. Jala juk doh sunggulihami rimasmu marhite sian pangalausion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah sayunang paingot-ingot pangalausion nami. Unang alang asini roham. Sayurupi mahami, huali Tuhan debataha Tuhan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tabigi maha tabaga-baga taringot Tuhan sesaan ni dosa. Parasi roha jala pardenggan basa do Jehovah, lebak tarimas jala parasi roha godang, dang dibahit tuhita hubbar tuakka dosata. Jalang deng di balosot tu hita hobbar tu akka hajatotta. Songon asini rohani ama mida anakna. Asini rohani Jehovah diakka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 470 sada ayat 2 dohot ayat 3. Tabigima hatani debata turupuk epistel di minggu tasadarion sian ulau ni apostel biddu tolu ayat 12 sahak rodi 10 sia. Ulau ni apostel biddu tolu ayat 12 sahak rodi ayat 10 sia. Tajahama margati soreng. Humulai masian ayat 12. Alai marnidai si Petrus nin nama madok natoropi hamu hala Israel buasa longang rohamu midaon
Buasa hami diberengi hamu, songon nahira gugu nami sadiri manang hadaulaton nami mabahin mardalan halakon. Alai di suadahun hamudo nabadia jala partigori, dipangido hamudo lehonon tu hamu pamunui. Asa alani hapor seaud di guarna do di pargugui guarna halakon na ni ida jala tinadamuna. Gabi dilehon hapor siaon nasiat Tuhanido hahisaron tu ibana di jolomuna saluhutna. Alai di pasaut debatado di si na pinabuanahian marhite-hite hatani saluhut panurirang maddok si tahun nabirni do anggo Kristusna atong pauba jala paulak hamuma rohamuna asa tarsesa dosamuna rodisima sahatna martua doakan atumangihon hatani debata jalan naupiopsa. Amin. Maret dehita sian bukit den 450 tulu ayat saya dot ayat 4. Dakkon maha porsiaw tai songon nahinatin dakkon di dongata saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso atudusan natu mopalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imanati nubuhon ni si Maria nagabi-gabi siator di porbadia adorang soabubuan ido tuhata natu maun nabirnit di panghuman ni silatus namate terpajol di ibana di hau pinar silang natua tubanu aturu dong di tanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun debata jahoba amanai pargogo naso hatudusani di sima ibana pai mamula sogo tutanoon manghumi halak na mangulu doho namate au porsea ditor di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namadok mula mangulu sogo daging ni halak naung mate doho dihanguluan nasora suda. Amin. Tabigi mati ting huria
Oras madihita salutna. Horas. Tabegema tikting huria Minggu Misericordias Domini 10 April 2020 sada. Sada permingguan di masa pandemi COVID-10 sia. Pinangido tu saluhut ruas ni huria nama dohoti permingguan di gereja on. Asa taulahumma aturan protokol kesehatan naung ditotopon pamarentah ima memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, jala unang marpungu-pungu di kompleks ni gereja on. Andorang dohot dung sidung perminggota, sialat hari dan muna puasa tami mauliate. 2. Jadwal permingguan bulan April 2020 sada. Minggu 25 April 2020 sada. Manogot jam pitu 1 nasidung 5 wilayah opat 5 onom Marhata Indonesia live streaming. Arian pukul 7.30 1 nasidung 5 wilayah pitu walusia bahasa Batak dohot live streaming. Botari pukul 10 pitu wib 1 nasidung 5 wilayah sada 2 tolu Marhata Indonesia. Tolu acara pengapulion huria. Hari Minggu sadarion dung sidung permingguan arian patopau ni huriat tama pengapulion tu keluarga Nyonya Luhut Demas Hutapea Bur Seregar sian wilayah opat maringanan di bagas Ninasida ima di jalan Kelapa Peon Kebagusan Jakarta Selatan dumutusi hari Minggu 10 April 2020 sada pa pengupeliat tujolo do hita ban pangarupiota tu keluarga Nasida jala pa pengutama peliani dung sidung jamita. Opat pertangyangan wilayah pertangyangan wilayah sada 1 nasia di Patupa setiap hari Kamis 5 tanggal 22 April 2020 sada masuk pukul 10 sia wib maringanan di Garijata turpuk jamita sian Joshua sada ayat 5 ro di ayat 8 nama jabui ima Nyonya Melpida Burs Tanggang sian wilayah 8 ria mahita madohoti pertangan wilayahi jala toktong ma taulahon aturan protokol kesehatan tuganup ruas nama dohoti pertangan wilayahi asa dibuan B ma buku edde bibel. 5. Sermon PHD kategorial perempuan. Di Patupa Huria do sermon PHD kategorial perempuan di hari Rebo 21 April 2020 sada masuk pukul 10.15 wib maringanan di gereja. Nats Alkitab sermon PHD Yohanes 10 ayat 10 sada 1:20 sada. Di sosohot sudi ina nami perempuan di Huriaon asa mendohoti PHD jala mematuhi aturan protokol kesehatan COVID-10 sia. Onom diakonis sosial ruasna di bagasan Parsahiton. Sada Andre Eduardo Lumbangaol sian wilayah onom. Hatani Tuhan madok dungi panguluan ni tangyang hapersianima namar saiti jala pahehon ni tuat taima ibana sesa manang dosana mulutung adong diulahon siat Yakobus 5 ayat 15. 7. Panitia Pesta Gotilon. Panitia Pesta Gotilon 2020 sada di Patupa rapot ni perjulo 5 di hari tanggal hari Jumat 23 April 2020 sada pukul 10 sia wib pitu borngin. Inganan gedung serbaguna. Agenda rapot sada penyampaian timetable kegiatan, usulan dan strategi seksi-seksi, alternatif pelaksanaan pesta, 4 rencana pembagian amplop Gotilon, 5 target wilayah. Di sosoho tusudi panitia Pesta Gotilon asama dohoti rapoti. Walu pilihan tudana pensiun HKBP Pusat di hari Minggu 25 April 2020 sada di permingguan pukul pitu dot 1 pukul 10 pitu wib papungu pilihan tujolo dohita tudana pensiun HKBP Pusat jala papungotama piliani dung sidung jamita. Sia pilihan untuk pembangunan gereja HKBP Sendawar Kutai Barat Resort Samarinda di hari Minggu 25 April 2020 sada di permingguan pukul 30 papungu pilihan dohita lahu mengurupi pembangunan gereja HKBP Sendawar Kutai Barat Resort Sentosa Samarinda. Pilihan natapasat dung sidung jamita namar jamita di hari Minggu tanggal 25 April 2020 sada di permingguan harian ima Pendeta Joshua Parulian Sinaga STH
Pimpinan Jemaat HKBP Sendawar Kutai Barat. 10. Pendataan ulang dohot permajaan database Jemaat HKBP Srengseng Sawah. Khobar tu surat Sekretaris Jenderal HKBP atas nama Epurus HKBP nomor 554/L18/4/2021 tertanggal 8 April 2021 perihal pengisian dohot permajaan database Jemaat HKBP. Asaganup Gereja HKBP Patupahon pengisian dohot permajaan database Huria Jala Pinangido Sikop Mai di bulan Oktober 2020 sada songon naung ditotuhon di rapot parhalado Pangula Sinode MPS na di tanggal 20 Januari 2020 sada naung salpu jala hobar tusi sermon parhalado partonon AKBP Srengseng Sawah na di hari Kamis 5 April 2021 nong salpu asa tapatupa ma pendataan ulang Huriah HKBP Srengseng Sawah hobar tu formulir pendataan Huriah HKBP naung dibayan Biro Jemaat dan Balitbang HKBP Pusat. Formulir pendataan jemaat di Pasat Ganup Situa wilayah tu akar ruas di wilayah B. Sialan ini sosohot tu sudah ruasnya Huriata atau keluarga di wilayah Tabe asa dohot berpartisipasi dalam mendukung program pendataan ulang dohot permajaan database HKBP Srengseng Sawah. Ima paradihon fotokopi akte tardidi, akte malua, akte pamasu-masuan tu nasida nong tarpasu-pasu jala tapasat mai tu situa wilayah naro tu bagas tabe jala songon naung ditotuhon di sermon parhalado partohonan akar ruas ni huriata dot keluarga nong pidda domisili tu wilayah na baru di lingkungan gereja HKBP Srengseng Sawah. Tercatat mana sida gabe ruas di wilayah Nai Baru ganup parhalado mangido tu hita ganup ruas asarap mahita patupahon jala mendukung program pendataan ulang Huriah HKBP Srengseng Sawah asatupa di Huriata database Huriah HKBP Srengseng Sawah na akurat sialai ganup parhalado pasaton mauliate matu hita ruas 10 sada ruas nama doti permingguan boi mata jahabe di bagasan tikting na tersedia. Ruas nama dohoti pertanian wilayah boi mata jahabe di titingna tersedia. 10 tolu ruas nama ulang tahun parhalado pertohonan AKBP Srengseng Sawah pasaton selama ulang tahun ma tu ruas nama ulang tahun di bagasan nasa mingguan ima nasian 12 April 2021 1 10 April 2021 daftar goar ruas nama ulang tahun boi mata jahabe di lembaran tikting naung tersedia. Hatani tuhat tamadok dia lomon rohani Jehovah do tahe akan nama keabiari mana akan nama keluhon asini rohanai sian psalmen 147 ayat 10 sada di patu pahuriat do perayaan bersama ucapan syukur tu nama ulang tahun di bagasan nasa mingguan dung sidung permingguan arian 14 tik pilihan Huria di bagasan nasa mingguan tajahabe marhite lembaran naung adong di hitabe sudi parhalado ni Huriat tamadok mauliate tu sudi hita ruas na mangaleon hamaliateon songonima saat ni tikting Huria di bagasan nasa mingguan saya di pas-pas tuat tama saluhut aka piletai taulas rohani hita ruas na bain sangat dot hamulion di guarni tuatai songonima saat ni tikting tak Tapuji Tuhatta marhite de nomor 706 laos papungu pelian kantong sada ado sadabi. Terang
ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramodi aka ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madi hita manginang Tuhat tamana madongan hita dinalaho majalo hatana nagabe sulu-sulu doho tukok di dalan hatani debata di minggu tasadarion minggu Misericordias Domini tersurat di buku niaka parpesalmen bidu 100 onom ayat sada sahat rudi ayat 5 pesalmen 100 onom ayat sada sahat tu ayat 5 songonom madidok disi puji-pujian marningot hasangapon ni debata haleluya madok mauliate mahamu di Jahoba ala nabasa doibana airodi saliling-liling nado asini rohanai tung isema tuk makkatahon akka haguguon ni Jahoba patu begehon baritanai sudena martuama akka namangaraduti uhum natotong patupahon hati goran say ingot maawali Jahoba hobartu halolomo di bangsom say tikir maaw marhite-hite hatuaumi asa hupaida-ida hadoharon ni akka napinilikmu asa huhalason halalas ni rohani bangsomi mamuji-muji rab dohot partohakmi ido sahak ni turpukta huriani tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus dibuat do guarni minggu tasadarion marhite-hite hata Misericordias Domini hatai di hata Latin nah dienet sian pesalmen pesalmen 30 ayat 5b Misericordias Domini gok asini rohani Jahoba do tanoon bumi ini penuh dengan kasih setia Tuhan sini mahita borhat dungi ditabori didongani tema manang topik di minggu tasadarion mangulu di bagasan holong ni debata di masirai-raina doi itu menjadi dua kalimat yang tidak terpisah dua kesatuan yang tidak terpisah gok asini rohani Jahoba do tanoon baru mangulu di bagasan holong ni rohani debata idoanggo panugun-ugun ni hatani debata di hita marhite-hite par pesalmen di pesalmen 100 onom ayat sada sahatu ayat 5 neng patonggor hosimalolongta mangukap rohatta asa dau hita manatap tujulu dungi setotong ma tarjako kita sudi akka nani loas ni debata masa di bagasan mulutta ikko porsia du hita ikko marujung tu bagasan las ni rohado akka nani loas ni debata na masa tu hita jala sudi akka las ni roha nani loas ni rohani debata masa di hita itu tidak semua murni karena buah dari perbuatan kita si leho-leho ni debata adu iku muda anugerah Tuhan naso martobi
naso hasigata doco mataniari naso hia terlebat bersinar doco mata mual naso hia macohot mabaurhon aek hanguluan manangahan nati nariparani aeki ikon makilalahon haulion dohot hadingganu puas dia idu debatatai naksota jalo nunga diboto debata alai dang naneng menugu-nugu hita madok eli Tuhan mola martangyang eli Tuhan mau liate madiho par binoto na suhatudu sedoho naksohu calo hamid nunga diboto ho amen ninda dao dang neneng madok songoni alai neng uhalun ni hatani debata do hita dibaga setikyon manatap do tujulu aha do ubahen nabui mabahen marulupulup marhaleluya au dibaga setikyon asa unang gabi masal puhu haleluyata asa unang gabi holan nama si paula haleluyata asa unang holan na pajugu si majujuk kita hudul kita dibaga setikyon anggo gida perubahan ini nuan toropita ngalu bira 120 halak narona ti asa unak kolat sebatas patorok-torok si majujuk kita sudah kepunguan-punguan lungguk doho akapar mingguan ini harus benar-benar menjadi luhutan nabi dia nabi narbadia di debata itu ikut gabi luhutan nabi dia nabi narbadia di debata dang buya dong di sona punguhi tadi bagas na dohot-dohotan merminggu dong aku merminggu au merminggu mataku merminggu au merminggu padita syirak merminggu au dau betul-betul borok siapa na daud tanah takas asa takas haleluya tei asa takas aro teh lawatan ni haleluya puji Tuhan supaya haleluya tidak menjadi sesuatu yang latah dang naneng madok rupanya kasih partangiang akan amar tangiang dipudi di paujuk haleluya takku bawa tu meng takas di bawah tu neng haleluya narakku betul-betul di bawah tu dimengerti diketahui dan benar-benar hidup di dalam haleluya puji Tuhan tidak ikut-ikutan mulai kosongoni kita silakan tetapi harus memahami terlebih dahulu ahado nama berhati parpesalem adok haleluya mulutuk sadasian akapakilalaan nah ini hilalani parpesalmen nah ini hilalani bangsa Israel sada upah negara berhati nasida madok haleluya mereka tidak mati mereka hidup dang mati ya Tuhan haleluya mangulu doan wangali Tuhan haleluya mulut aja ya onom itu sebenarnya mulut aja ya onom tang di sok kita tang boy di sok kita jalan dak talupi tadi sok kita ini manusia kotor manusia laknat ulu dobe di sok kita ngama boleh pikiran ta ngaju jauh pikiran ta apa dak tolap teh mulutung piang nama asa di jauh dak tolap ta mengeljak mana habak sianon lau paturehon nama asa di jauh tak mungkin alani jujuk dosa sitong nama bula ma paroha doh pikiran ta ngata lakau lakata alai waduh nuangan aku tak mungkin itu alani do rikop penyerahan diri kepada Tuhan asa unang merdua roh kita hidup Jakobus ada walu harus hidup di si dang dinggam merdua roh orang yang mendua hati tidak bagus itu dalam hidupnya apalagi akan nomor ribete hati akan mainang harung sunok yang mendua hati mubama unak saya diulebe jangan main api antar kita terbakar tidak bagus itu mulu nong merpada kita tu debata merpada ma jala taulahu mapadani saya yakin janji itu akan berbuah amin itu apalagi hari Kamis pertanyaan si Joshua saya ada sapionom itu tahe tu pertanyaan
Lalu dulu tidu tahu lu unang manir pak tu sia uduk tu habirang. Manangisi na manir pak tu sia uduk siap birang dang tonggor si malolong tu julu. Dia tidak akan beruntung. Jadi perpesalmen orang Israel yang keluar dari Mesir menuju tanah Kanaan sebenarnya orang-orang yang tidak sama sekali beruntung. Seharusnya mereka adalah orang-orang yang terhukum, orang-orang yang harus disingkirkan, orang-orang yang harus menerima ganjaran atas dosa, atas perbuatan-perbuatan fasik. Ujaha maya onom nunga mardosa hami rap dohot upunami, nunga mangulahon hageduhok kami, nunga majahati kami. Ingat, nunga majahati kami. Pahata-hata jolma seharusnya ikodoh dona sida dia upun aik Nabi Nulani si Musa marhiti paretani dewata laut Tebrau yang terbelah menjadi dua, takolan parangan ni Raja Parau na ikut diopu di si ikodoh do bangsa Israel. Tapi apa yang terjadi? Haruna masa dao. Alani guguk kudui dao. Alani pabahenak kudui dao. Apalagi mulut tahida songo dia perdalanan di ngulu nasida, sikap, karakter, pola pikir dan mindset nasida dung di perdalanan saliling 40 tahun, 40 hari, 40 tahun lilingnya. Nawar ku do Musa di buah ku hami tu halong lo pamate mudo. Marsal puak kata kamang do tamina. Pamangan ni do madok haleluya perjulu. Alilas pamangan ni do madok nalo pamate murah Musa mermihimpihi puluh Tuhan ni. Tajahan no. Di 2 Musa 10 sia baru tajahan Musa 2 Musa 32 tidak lama berselang. Beberapa hari saja mulut itu yang menyatakan uluan nami matuhani, alai mulut itu juga yang menyatakan beta mata topa di hita anak ngilobu nanang gabi sobat-sobat tak boy suruh-suruh te mana nina so foto apa yang menurut anak ngilobu boy sobat-sobat tani itu dia jika betul-betul do murni Pak Mujioni dohok panopau ni. Haleluya. Puji Tuhan. Yang muluruk nang haleluya dok kamu puji Tuhan. Haleluya. Sudah kita haleluya. Ayo nak kolak kata dah. Begitu. Dia mah akan amar haleluya. Mulut tua katikin neneng roh anggopar song lir nak kali song nima hihina mangidehon haleluya alai dung doho ruas ni huria gabe melempem haleluya haleluya badang bu songoni haleluya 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 songon nai dok ni parukan latihan nak lagi songoni meta bu no bigi ham sipilu perubasan so ini ngak ede nak kanina iko mu bedo iko bodu-bodu tu hihi unak kolak godak sebangunan tu pahe sarik-sarita. Orkeni be, paredi be, hatani Tuhani be, kokihiru sarik-sarita. Nang pe marasio mul butul-butul marede hita edde nong ti don pon ni uriata. Ikor saudi do ikor marura di son. Dari de urati. Yalo son na medik karingati. Nang pe kumarasi hita. Iru na parede guna haleluya. Memang ido anggo rumang nedet tanah kaningan. Ngalani ditugu kita kamang dota menang asa butul-butul dung merhaleluya kita duk terpuji tapasangak debata unang be mula kita tupudi jangan kembali ke habitat semula lah. Jangan lagi. Nati nopan ni debata do kita, na pinarbadian ni debata do kita, na pinangulu ni debata do kita, ikom mati hian do kita, alin wang di los kita mangul. Itu adalah kesempatan yang amat sangat berharga. Iko pakiota do
Alani ikut torang do roha do pikirata, maka nguluhon las ni roha na pinasaha ni debata tu hita. Maka nguluhon las ni roha na pinasaha ni debata tu hita. Alani ita coba menada haiseon ni debata. Menada haiseon ni debata. Dia adalah Allah yang penuh kasih. Debata para si roha na sumurung, debata pardingkan basa, na sa itotong mga lehon asia-asina. Hobartu parbui ni toddi na niajarhon na pinasahan ni debata marhite-hite Apostel Paulus, satu dari situ yang tidak pernah bisa diperbuat oleh manusia, habasaro. Dia memberikan dari apa yang terbatas dia miliki, nyawanya. Kita mungkin merpilihan non, adong dupetan dading di dompeta, iruti. Adong dupina dading. Jala memang Tuhan ini pedang di luas. Los hipal sudah songon padok ni akadiba parjamita tanggal sia bulan sia atau sia puluh sia. Nah, jongjong pondok Nabi. Di bahasa sudah nina. Besok akan turun Tuhan untuk menjemput kita nina. Taksong ni. Alai sian hibul ni rohata neng pelihonot tamang ulute. Ala memang di lehot debata apa nau margai tu hita hosana ratado di bagasa pikirata di pesta parningotan hari hamamate tanggal 2 dohot hari hiut tanggal 4 itu kasih karunia Tuhan. Alani marhite-hite na marningot dela na manada asini roha dohot hadebatao ni debata takas mata tada hadiriot tagan umar sada-sada na parjulok nagale du hita riko si pargogo. Riko si pargogo, unang adong na merasa kuat, sekalipun dia sehat, sekalipun dia kaya, sekalipun dia pintar, jangan ada yang merasa. Unang paurang-urahu tersinggung. Yuk dui, patang so ditantang, isi horowai turina. Doot akka patang na asing. Unang ado, kita ini manusia yang terbatas. Nagali do hita jalariko si pargugu. Hidup nagawi do Yesus mengajari kasih sianna. Ay gir dunian. Todi alai galedo iya dagi. Gir do. Ala nido sa ido Jesus tuak kasih sian na terpudum di tiki Jesus martangiang tu taman Getsemane. Jaga maho jala dungo maho jala martangiang. Dungo maho jala martangiang. Tetaplah senantiasa berpadanan dengan Kristus. Mulu Yesaya doh Jeremi masih bahwa terus doh hatani debata. Jangan pernah lewat walau sedetik pun hidup kita tanpa penyertaan firman Tuhan. Amin. Ido aso nang medebu hita nuang disukir se amit nita tahu jiji pedita si hakmar jamita kalau tudel sianon aduh jamita ne tabu dinna songo dia tabu pokoknya tabu ninna tadi bawa maduk sakabebahata tangbu songo ni ikut tabu donang ko bala sabita satani debata. Siap bagas joro na pinarbadian ni debata, siap luhutan na pinarbadian ni debata di bagas atikyo. Saya mau menjadi sesuatu yang berarti. Ido dan berhaleluya. Saya tidak mau merendahkan orang. Saya tidak mau menghina orang sekalipun dia hina. Adong dulu saya ada kalimat juk jinaha rupani di media sosial. Rendahkanlah dirimu serendah-rendahnya agar orang tidak mampu lagi merendahkanmu. Istilah dua strategi dua sasitonga. Apapun yang terjadi, berfikirlah positif. Di hamu manami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Guarni minggutan nakaningan misericordia sedomini. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Jala di pahobbar ma dohot temane minggu mangulu di bagasan holong ni debata. Atong akajolma na mangulu di bagasan holong ni rohani debata na makatidakon gok asini rohani Jehovah do tanoon na makanguluhon naikom mati yadwa noy ala di pangulu debata. Saya harus menjadi sesuatu yang berarti. Na betul marhaleluya ima unang bemu bahuba marsihohot ma
Jangan lagi berubah-ubah. Tetaplah pada pendirianmu. Jika Tuhan engkau nyatakan pada hari ini sebagai satu-satunya sumber kehidupanmu, marsi ajar maka ngulu hoca. Unang be morotorot. Unang be mubah-ubah. Napa dua hon unang be saya makosomi. Dang denggani, dang sumani. Nuai kita martangiang tokin nai. Udah doho ninda, dang pasi. Itu. Tak sumani taurui maka parangin na si songoni si dirita positif lah selalu mulutung piadong nabe-nabe songoni jol mapa sobui si mulu daktar tolap ta paingoton itu dah ayo sada ulau ni Yesus Kristus healing menyembuhkan muludang tolap ta paupa melupon nangko para dang menabay sahitna muludang tolap ta pamelupon nangko pala unak si tetabay sahita ay jol manamar sahit do mulu saya makosomi bau na batuluhon akka namar haleluya doh namar lasini roha doh nama kanguluhon ko asini rohani Jehovah do tanoon dang masih paula tidak berpura-pura si bulus-bulus neima je las maroha tadi lasini rohani dongan bau na ngadong atong rupani naso marsi kolor neng baut ade manang teka diraya hon natoras na rupani sarjana tekani janak konna do apala teka diraya huninda hai be na teka do pe juga di sarjana isedera tong do raya honon na bedu dah bah mulia tema di Tuhan di halat codo lasni rohani anak ngai bedu dah mulanga tong do apala teka ninna ya ibe sarjana anak kuku dang apala raya honinna nah pas di mana sarjana anak ngateka dan mungkin teka anak nga dirayahu sarjana dan mungkin itu teka syukurilah bersama-sama lah masih paula unang dan denggani bauna berpudi mata ida akan betul-betul maka langsung doh nama ketidak kogo asini rohani Jehovah do tanoon dia senantiasa mengaraduti uhum di ayat 3 do nakaningani ayat tulu mertua majolma na mangaraduti uhum maka nguluhon mangaraduti pauneunehon bukan pelanggar hukum baru na payuto totong mangulahon hati koran dia selalu berjuang untuk melakukan yang benar sekalipun itu mungkin tindakan yang tidak populer udang doe sidok nasi tongdo jujutan disalahkan baru dapat duluhon berserahlah saya ingok maau ali Jehovah itu anak kaningan manusia itu terbatas gir-gir do ya notodi alai-gale do ya saya ingok maau terus tanpa ada berselang waktu saya ingok maau ali Jehovah jala tikir ma'ahu tikir ma'au asa totok kita mangulu di bagasan asini rohani debata unak kola di bagasan minggon suarata mado misericordia domini alai rodi saliling nililing nado asini rohani debata amin martang yang maita ali Tuhan debata Jehovah amanami mau liati mah di pasaha rohanami tuho di bagasan ari nabadia sadario asini rohamdo jala dinggan di basamdo nahu halacok kami dang disokyak kami out marningot akapabahinan nami ho nabadiai alai di luas sodo kami marhosa hanguluan di luas sodo kami makalunguton parsauran nami marhite luhutan nabadiau di bagas corob nabadiau alanili Tuhan top pamarohana yes di bagasan hati-hati nami jala sodangi madaging dohotor di nami asa unang kholat di bagas joromon hami badia alai dohok manang di balian di huta di bagas nami ganuk mersada-sada atong hupagong gopo kami madagi dohok todi nami tuho nak sude ruas ni huriam naung ginohan ni todim naung ginohan ni kapasu-pasum
akan marulak tahun paingot ali Tuhan di lasni rohana sida asa marulup-ulup dada holad daging alay dohok manang todina huhuk ma diingot partikian na leheton ay terbatas matiki na sida moru manang ari-ari na sida atong molo di luasoho sa hangulua di na sida utang doi na ikon gararon nami marhite parangin na ding akan atongod di bagasan parsahito daon ali Tuhan apeho tangamu na labok jalan na sunba diay mamasu-masu pamatang nang todina sida asa malum pamatang na malum nang todina margugu todina laho makamonakon sahih ni pamatangi buk-buk masahiti songot tanggalan ni baju-baju masahiti tanggal siapa pamatang na sida alamar huaso doho di Tuhan jala hodo na sun gugu na tuk patupahon ragam ni akka halongangan ali Tuhan debata Jahuwa manami kok akka nanang sihirimo sidungdungon nami marhite ragam ni akka program nok pinukka ni huriam nung ngatung martobi sa bagian akka program ni huriam ali Tuhan pesta gotilon tahun pemberdayaan doho ragam ni akka kegiatan-kegiatan seksi naung nirang-rangan ya kaparhalalu rap doho ruas panitia sodangi saluhuna na pinilikmu na tinodom ikum mangula aka ulaun naung soson di julu ni si malolong nami asa ang dia tulus dengan maratur jala marture ali Tuhan asima roham akka ruas ni huriam na mangula dia ka ulaun na maragami mamuka dia di marsugut dongane ramoti pasu-pasu asa mardonga toko mani sida mangula akka ulaun na molo iya ditupak ko ulaun na sidok mauliate na sida molo gok akka hamolon ragam ni akka dalan na marnakot tuat urupi na sida li Tuhan asa tardalanan na sida tarlojongan na sida tartibun na sida jala tardungdung na sida akka pasu-pasu nok pinadadim akka parsikola nanayang madalanya keujian dohot akka nanayang madohoti parsikolaan tu tirke na tumibu akka yan akon nami sa luhukna asiroham dongane ramoti dina pada dihon roha doho pikiran lahu mengadupi akka ujiani atau ngali Tuhan sude ruasin huriam sia suduk no met saha tu no balga sia no poso saha tu nama tua di bagasan gonggoman itu dimah mangasahon anakmu Yesus martangia kami tuho amin ta puji Tuhan ta marede hita sen buku di nomor sia tapasaha mapiliat tatujulu
saluhurna. Martangi yang mahita tapasaha ma pilihat tatu debata ali debata amanami na di Banua Gicang hodo harorwani saluhut silehon lehon na dengkat dohok nasa ulibasa na mauliutus hupasahat tami ma sian nani lehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na huts di culum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam dohok di Portibio buhay marohanami marhite-hite todim asal lam hutadahami godang ni silehon-lehom mitu hami asal lam gir-gir hama dok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di Banua Gicang, say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaunmu, say saut malomone roham di Banua Tongau songon na di Banua Gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu di dewata mula ma hamu di bagasadda. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaor hom madamena tutod di munabe. Amin. Oras mangita saluhukna udul majolo hita bartu titing na kaninga sederion nuaing patu kota do acara ulak tahun do tahe kan acara ulak ayarung do tahe di son na merulak tahun na kaning na ginoran nai di buku titingi awarong do pola sahala do mertudujo isi na berulak tahun nuaing di bagasan na seminggu dah Nama rulang tahun na saminggon ima pesta ordiati burugultum sian wilayah sada Rahel Riris Barintan Siombing sian wilayah sada Husor Nababan sian wilayah sada Yanto Setorus wilayah sada Dormauli Gultum wilayah sada Daniel Yohanes Panogu Simamora wilayah sada Andre Immanuel Manik wilayah 2 David Sinaga wilayah 2 Cesar Pasca Timothy Hudagalung wilayah 2 Elisa Eka Sukmawati Borusianturi wilayah Tolu Sri Mulyati Reni Borusinaga sian wilayah 5 Situa Ferdinand Halmon Merpaung sian wilayah 5 Sarah Rosiasi Apriselina Sidauru wilayah 5 Holden Saragi Napitu wilayah Onom Riani Borusimamora wilayah Onom Evina Tami Roris Manurung wilayah Onom Evani Tama Rumiris Manurung wilayah Onom Monica Cahaya Purba wilayah Onom Bobby Reynaldo Pangaribuan wilayah Pitu
Tupak pada potan manurung sian wilayah pitu, Berta Rita Tiur Tampu Bolon wilayah Walu, Potius Boro wilayah Walu, Grey Resihar Manuel Simamora wilayah Walu, Nursirina Boru Sigaringging wilayah Walu, Christian Arista Lumban Gaul sian wilayah Walu, Dr. Anus Benyamin Stompul wilayah Sia, Erlina Boru Lumban Gaul sian wilayah Sia. Roma aka amang dot inang dot nana posabulung remaja namur ulang tahun 7 luanon asa rap tapes tahun. Kalau sekarang mga polisi buat mga polisi Dia akan ulang tahun ni roh 7 lo akan manginang. langsung kita tuh gedong sekolah minggu. Dan masa berlili ni suatu masih lulusan pidan no sia ni nang tua. Jadi sono ala hola 2 sia 20 itu. Itu amang banyo bah. Ai nasi bah situ atau. Amang marpaung do amang gultum. Arti amang marpaung do amang sitopul hiro na sida na ulang tau pabigahon amang on amang pabigahon ono pulusia 2 generasi guruku do ninna amang marpaung do amang gultum ido jadi las marohamu na 2 ono pulusia do 45 iya potong kue nama ramahmu meniup berarti potong kuenya ramahmu meniup manang